Alunqabanga lukho ubonelelo ngenkonzo apha. Ukususela kwindlela ezimbi ukuya kunqongophalo lwamanzi nezindlu. Abahlali badikwe yeyokosa. Asinazindlu. Kukho ikhahlekazi lika-1925 lihlala lodwa. Lihlala endlini engurota. Indlu igcwele iintsika. Lihlala lodwa linayo nomntwana. Indlu yayifakwa amazinga phezulu inengcakwemka noomazinki ngoku. Indlela yona oko nam ndavela njengoba undibona mntanam ndingaka ayizange ibe ntle, yahlala inje. Kutshanje abahlali baye babonelelwa ngetanki lamanzi, kodwa endaweni yokuzisa umtyhi abahlali bavele batsalatsalana ngalo. Ndiye etangeni elisebongani, ndiqiniwe etangeni ngoba ndithe xa ndifika uThembelani waphuma phaya evenkileni ebongani wama esitebhisini wathi uThembelani ubekwa yintoni apha. Baxelelwe abasemagunyeni ngale nyewe. Thina injongo zethu ukubeka kwethu itanki kulaa ndawo kuqinisekisa uba abantu ngoku kungekabikho zitephu kule lali bona amanzi babe bewafumana kulamatanki siwathe bhazalala kwi-OR Tambo jikelele. Laa ndlela ke isuka phaa esilimela eQandu selefikile uPublic Works wayigreyida. Into eseleyo nje ukuba bafike ngoku bagalele ilitye. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eQandu eSajonisi.